Téim na bliana seo, well, begus go léir lá le páracha, níl cad go an rún sin na sceithin sa. Sin an taon rial atá buinte sin gceantar seo, ní bheith an rud a rólas a géan duna go dtí lá le páracha agus buineann na gasar an spórtas. Tá muid a réiteach an saoilh le Fhéile Pádraig, tá muid a fuil, muid crothan na measc agus tá muid a péinteal. Bhí muid síl go mór le Scoil Mhuire agus chuir muid isteach ar Scoil Mhuire, bhíonn se Ceathrún muid an banna ceol le dromhaí agus is rud mór sa scoil seo. Bíonn an líon rinsa leitir mealláin na siúling freisin mar leis na gasar. Tá tuismitheoirí na scoile, tá sé tuistigin sanna cabhrú faoi láthair agus speisial sanna siúling, agus íor tuismitheoirí, agus íor sean tuismitheoirí, agus muintear an phobal an áiríre. Is rud mór pobal leis bhí mí an tóca leis. Tá na measc seo bhí sé armlí le páraig sa rúna agus i Fuair an hééis an Pharáid. Ní féidir ringará cén tíma atá an, mar tá sé bhíomh. Well, tá Scoil Mhuire Tuairín na Gaeilge tín ceathrún léana ghlachpáirt sa Pharáid agus tásúla go dtí na daoine reise bor na smaointe á 1980 go dtí 1989 agus céad a bhí siúil ar a gearrúa. Bhí Hala Éine, bhí DJ Starrán, bhí Dí Ránnaí, bhí go leor gan rudaí seán sa tásúla iad thuirte reise bor na smaointe. Táim sé réiteach gur lán páirc ar an ceathrúa, tá na múintí ar fád cabhlainn. Bhí muid an gléasa in nuaire mar soirleachra agus bhíonn seo bé muid a gléasa mar stíal na hochtaidí. Táimsú leis na scoileanna ar fad a cail chumá. Tá bíseing agus tá muid réití le an plad. Tharbheith tábhachtach go gcoinne ar tradiisiúnach sa smaointe seo ar fad suas agus go mbeidh gachtain na ghlachpáirte an Scoil Táirn go bhfuil Pharáid há áitiúil go féidir a chorbaine go háiríonn na scoileanna agus daoine ó go heachta amach páirte blacha. Tá muid súil go mór leis.